etmiş. Kapadı ki. Kapadı. Ma anche tre o che figli? Da tutto un paio da come sei mi suare, tu non. Vado, spasciano. Non si dice tu. Nida. Nito. Già, così mi vado a spada, tu. Hai pure con bomboni, adesso. Velho, mas já está de fãe no voo espalho. Sempre os gajos. Parco a ato. Dá. De mais de muito pouco. Hai que te soares, prendemos. Gata, mergem. Iulia, cura! Cura de muito, eu não me desculpe.